الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، وآله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستن بسنته إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. N be Ala tentu la, a damma tentoo kamma mankutoo be Ala meŋ ye, azza wa jal. Wo koolaa n be salla n na kuntiyo ma meŋ keta Muhammad ti, n be Ala daani na fo Ala si a la finkondiri ɲimmaa niŋ a la kiisoo jiidi a ma, a niŋ a dunkewolu aniŋ moo meŋ niŋ bulata wolu nooma kuu ɲimmaa baaroo la ka taa fo janniŋ alkiyaamoo loo luŋ. N be seedeyaa la ko batu mansa te keeriŋ meŋ batoo tooɲaa le niŋ a maŋ ke Ala ti. N be seedeyaa la ko Muhammad mu Ala la joŋo le ti, anduŋ a la kiilaa le fanaŋ mu a ti. Wo koolaa n be saatewo alifaalu kontoŋ na ka kumaasee almaami baa la, aniŋ alkaali baa la, aniŋ alifaa toomaalu, aniŋ maabeelaalu bee, mennu be maabeeriŋ jaŋ, musu kafu kee, dindiŋ keebaa, ka bee kontoŋ, jinna to adamadiŋ to, ka a fo a bee ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka baadiŋolu jayi ka i tentu mennu ye ɲiŋ beŋo parendi, puru baadiŋ misilimoolu si kafu ɲoo ma, i si ɲoo hakkiloo bulandi feŋ na, Ala ye i dadaa meŋ kamma, wo le mu Ala la diinoo ɲiŋ ti. Beŋolu bee kayiramaa mu meŋ ti, wo le ɲiŋ beŋ siifaalu. Moolu ye i la waatoo duŋ feŋ wo feŋ niŋ kunna, meŋ mu a bee kummaa ti, wo le mu ɲiŋ waatoolu. Moolu ye i la naafuloo duŋ feŋ wo feŋ niŋ kunna, a bee kummaa meŋ ti, wo le mu i ye i la naafuloo dundi ɲiŋ kuwolu mennu to, meŋ mu diinoo hidimandoo ti. Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a la saayiboolu jayi wo le la, a ye arijannoo kuma ke a ye wo le saaboolu kamma la. Alamaa Ala ye n baadiŋolu fanaŋ na ɲiŋ baaroo muta i ye wo ɲaama, a ye a ke arijannoo soŋo ti, wo mu feŋ ne ti meŋ mu kundiŋ ne ti Ala bulu azza wa jalla, kuu le meŋ ye a loŋ ko a sooneyaata a bulu, anduŋ ate mu kuwo bee noolaa le ti, Alamaa Ala ye wo ke n ɲe. Bankeelaa foloo meŋ tambita, n be ŋa a la bankewo moyi jaŋ, ŋa a moyi Cheikh Ahmed foloo ye a banke ko moo moo diŋ siita jaŋ, i niŋ nafaa be wuli la jaŋ. A la wo bankewo tooɲaata, nte ŋa nafaa baa soto bankeelaa foloo la bankewo to, aniŋ bankeelaa fulanjaŋo. Ŋa nafaa soto i bee la bankewolu to. N be Ala daani na fo Ala si i bee joo jooɲaa ɲimmaa la. Waatoo la detoo saaboo kamma la, i ko diyaamoo be ke la meŋ ti, wo le mu daajika ɲimmaa la loodulaa ti misilimeyaa kono. Daajika ɲimmaa, foloo foloo, muŋ ne faŋo mu daajika ɲimmaa? Araaboolu la kaŋo to, i ka a fo a ye ne ko alkhuluqu walla alkhulqu, bi dammi allam walla bi taskini. Wo le mu alkhuluqu walla alkhulqu, wo le mu daaɲaa ti, walla daajikoo ti. Aniŋ meŋ mu siinaa ti, wo le mu alkhalqu, wo le mu muluŋo ti. Muluŋ ka ɲiiɲaa ɲaameŋ, daajikoo fanaŋ ka ɲiiɲaa wo le ɲaama. Muluŋ ka kejawuyaa ɲaameŋ, daajikoo fanaŋ ka kejawuyaa wo le ɲaama. Aniŋ wo le mu daajikoo. Daajikoo, ate mu feŋ kotomaalu le ti, mennu ye a loŋ ko i ka tara moo to, a ka moo yaamari, walla a ka a ɲori, puru ka ɲiŋ maalu baara, keeɲaa la meŋ be ke la kontinee feŋo le ti. Wo le mu daajikoo ti. Niŋ lallummoolu ye a taarifu wo le la, wo le mu i ye a fasari wo le la. Yaani, i ko wo le mu daaɲaalu le mu, mennu mu konoto kuwolu le ti, a ka lankenema puru ka moo ɲori, ka sila kendoo muta, baara kendoolu muta, mennu be kontinee la. Niŋ a maŋ ke daaɲaa ti meŋ be i kono, moo ye a faŋ ke moo kendoo ti moolu ɲaa la, a be ke la naafikoo le. Niŋ a niŋ moolu be daa, a ka a faŋ muyindi, waatoo doo la a ka a faŋ ke moo fondinseroo ti, waatoo doo la a ka a faŋ ke moo kuluuriŋo ti, a buka kontinee noo. Bari wo le ye a saabu n karamoomaa Cheikhna Cheikh Banding, Allah yarhamu, a ko Araaboolu ko in huddithta, niŋ i ye i kaccandi ko anna jabalan intaqala min makanihi fasaddiq. I ko i ye ko konko kaari, ŋa a moyi a wututa a faŋ ye dinkiraa kaatu a sawunta. A ko i ye wo tooɲaayandi ka siyaa ɲiŋ ti ko, niŋ i ko i ye ko kaari ye a daajikoo tu jee. A ko niŋ i ko i ye ko konko kaari, ŋa a moyi a wututa le a taata a faŋ ye dinkiraa kaatu. Laa wo la diina niŋ i ko i ye kaari ye a daajikoo bula le. A daajikoo buloo maŋ diyaa. Ala saabu Alamaa Ala ye n daajikoolu beteyandi. Idan niŋ moo maŋ daajika kendoo soto a kono, a lafita a faŋ ke la moo daajikantiyo ti doroŋ, a buka mee noo. A be wo le ɲaama, ate te ke noo la feŋ ti meŋ be tara la i kono dammaa la, i te a baaroo ke la. Komi ite i faŋ ke la moo ti, i ye i faŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i mu moo kendoo le ti. A bee kono, i ye i faŋ ke ko i mu moo kuluuriŋo le ti, i ye i faŋ ke i mu moo fondensiroo le ti, i buka a baaroo ke. Laa. Fo i ye a baaroo ke. Niŋ wo nte, a be ke la nata kenseŋo le ti meŋ be i sio kono meŋ nafaa te a la. Anduŋ niŋ i be a ke la fanaŋ fo a ye ke continuer feŋ ti. Fo a ye ke continuer feŋ ti. Bari niŋ wo nte tili kiliŋ, i ye beteyaa saama i ye kuruyaa. Hani ko. Hani Mandinkoolu ka meŋ fo i la mansaaloo to. Niŋ i be furu la, i ka keɲaa dii le. Yoo. Wo nte duŋ i ye a ke keɲaa ɲaa. Bari fo i ye tu a kaŋ ne. I ye tu a kaŋ. Wo le mu daaji koo ti. Idan ɲiŋ ne saayiŋ ŋa a loŋ ne muŋ ne mu daaji koo ti. Laalimoolu ye a fasari ɲiŋ ne la, rahimahumullah taala. Idan kuu saba, a ka loo wolu le kaŋ. Wo le mu kuwolu le mennu be tara la konoto kuwolu le mu. Mais ite faŋo le be laariŋ a la. I be wakiiliriŋ puru ka a baara. Fulanjaŋo fo a ye ke baaroo ti meŋ be lankenema la. A te daŋ na konoto kuwo dammaa la. Fo a ye funti i la baaroolu to. Sabanjaŋo a ye ke continuer feŋ ti. A kana ke siikundaa ɲankumoo ti. Ɲinaŋ i ye ɲinoo muta, jaari ɲinoo ye i muta. Kana ke wo ti, i be tiliŋ na. Continuer. Idan wo le mu daaji koo. Alamaa Ala ye daaji koolu beteyaandi. Daaji koo betoo, moolu ka a soto ɲaadii le? A ka wutu naŋ muntoo le? Daaji koo kendoo ka wutu dinkiraa saba le. Foloo foloo daaɲaa, Ala ye moo doolu daaɲaa beteyaandi. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ka a fo ko, ɲiŋ wo mu Ala kuruuroo le, Ala ndaaroo le. A daaji koo beteyaata bi taba. Wo le ye a tinna kiilaa ɲinmaa sallallahu alayhi wa sallam a ko a la saahiboo ye ko, inna fika khaslatani yuhibbuhuma Allah. Al-anat wa al-hilm. A ko a ye ko daaji koo fula be i to de, Ala ye i kanu le. Wo le mu, i mu moo le ti, meŋ ye a loŋ ko, i buka hawuji. Anduŋ moo le mu i ti meŋ mu moo hiinantuŋo le ti. Kayi muŋ na ɲinnu duŋ daaɲaa le mu i ti baŋ, fo n faŋo le ŋa i soto i fayi. Kayi ko Ala le ye i daa i kaŋ. Daaji koo doo bi jee Ala le ye moolu dadaa wo kaŋ. Anduŋ daaji koo kendoo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko mooyaa bee le lafita a la. Mooyaa bee. Moo kuruŋ baŋ, moo kende baŋ, misilime baŋ, kaafiri baŋ, bee le lafita wo jika kendoo la. Tooɲaa fo. Aniŋ ka laahidoolu timmandi. Aniŋ ka fondinsereyaa. Aniŋ ka jamfa faniyaa fo la. Aniŋ ka jamfa jamfaa la. Aniŋ ka jamfa tajireyaa la, aniŋ tilimbaliyaa la, aniŋ jenkoo la. Moolu bee le lafita ɲiŋ na. Jumaa le be keriŋ meŋ maŋ lafi ɲiŋ na? Misilime to, kaafiro to, jinne to, adamadiŋ to, musu to, kee to, moo bee le lafita ɲiŋ na. Donc daaji koo kendoo feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko yuwafiqul fitra. Wo le ye a saabu feŋ foloo foloo moolu ka jikoo soto meŋ na, wo le mu daaɲaa ti. Daaɲaa. Daaɲaa. Fulanjaŋo, daaji koo kendoo ka soto meŋ to, wo le mu diinoo ti. Diina kankewolu, kambeŋ keta ko wolu le daaji koo ɲanta beteyaa la moolu bee ti. Hani kaafiri duu. Masalan, kirisitiyanolu. Chrétienolu. Ŋa a miira moolu ka a jiki ko i la labeelu, i la faadaalu, wolu la jikoolu ɲanta beteyaa. Fo? Hani wolu fanaŋ niŋ i ye jawumaa ke, i ka a fo ɲaadii de? I ka a fo labee faŋo le ye ɲiŋ ke. Muŋ ne ye a saabu i ka labee faŋo coodi? Kaatu i la jiki to ko ate le daaji koo ɲanta beteyaa la. Wo le ye a saabu diinoo mu sababu baa le ti puru moo jikoo ye beteyaa. Diina kankewo le jikoo ɲanta beteyaa la moolu bee ti. Sakoraŋ ko ntelu la ɲiŋ diinoo meŋ mu Muhammadu Ba diinoo ti. Muhammadu Ba diinoo ɲiŋ mu daaji koo diinoo le ti. Wo le ye a saabu a karannaalu le daaji koo fanaŋ ka beteyaa moo bee ti. Meŋ baarata a loŋ feŋo la, m be wo le la. Yoo, diyaamu la ye a tambindi jaŋ baadimma Cheikh Sima, a ko i ka moolu tuumi, ka a fo i maŋ kuluu, i maŋ teŋ ne, i be teŋ ne. N kafuɲoomaa doo le mu. A ko a faamaa ye ko m be i ɲininkaa la. M maŋ a fo ko ɲiŋ saatewo de. Tundoo bee, ntelu la tundoo, ntelu mu Sandonkolu le ti, m bota daameŋ, i ka a fo jee Ɲaani. A ko m be i ɲininkaa la, Ɲaani bee kullaŋ, moo yitandi n na jee meŋ daaji koo beteyaata nte ti. I ka a fo ntelu mennu maŋ kuluu. M maŋ a fo n na saatewo de. Muk. Ɲaani bee. Komi niŋ i ko Balanta Kundaa tundoo bee. Moo yitandi n na jaŋ, i be meŋ tomboŋ na, i ye a fo wo le daaji koo beteyaata Ahmad Bamba. N ka ali la daaji koo le fo a ye. Ali moo yitandi n na. Mbake. Ziguinchor bee. Ali taa jee, jee bee, ali moo yitandi n na jee, meŋ jikoo beteyaata Bari. Ali a yitandi n na. I te a soto la. I te a soto la. Kaatuŋ a ye meŋ karaŋ, a be laariŋ wo le la. A be meŋ nooma, wo le jikoo beteyaata daafeŋo bee ti, kiilaa ɲimmaa sallallahu alaihi wasallam. N naa Aisha radiyallahu ta'ala anha, i ye a ɲininkaa kiilaa ɲimmaa daajikoo la, a ko i ye, كان خلقه القرآن. Kiilaa ɲimmaa daajikoo sallallahu alaihi wasallam, wo le mu Alqur'aanoo ti. Idan meŋ ye wo karaŋ, wo le daajikoo ɲanta beteyaa la moolu bee ti. Ala ko a ye azza wa jalla, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Neema baa felentiŋ, Ala ye meŋ dii i la. I keta moo sooneyaariŋ baa ti i la ɲiŋ moolu ye. Niŋ i keta nuŋ moo fariɲi fariɲiriŋo ti, moo daajikantaŋo ti, moo koleŋo ti nuŋ, donc i te moo je la i daa. Bari a daajikoo kamalita moo bee ti kullaŋ. Moolu ye jawuyaa bee ke a la. A ye a bee bendu ɲaa niŋ sabaroo niŋ sooneyaa niŋ hiinoo la. A la daajikoo le tumandoo, m be dantaŋ tomboŋ na jee, ka coodiroo ke a la doroŋ. A la daajikoo la beteyaa niŋ a la kamaloo. I ye a loŋ ko a niŋ daafeŋ maŋ muliyaa. Sallallahu alaihi wasallam. Ala ye a jayi Alqur'aanoo to. A maŋ a jayi a muluŋ ɲiiɲaa, a maŋ a jayi a la dambee la wara la jee. Anduŋ wo le bee be atolu to. A muluŋ ɲiiɲaata, a dambewo kallankeyata, a la kuwo bee tembeta. Bari Ala maŋ a jayi wo le bee la jee. Ala ye a jayi meŋ na jee, wo le mu daajikoo ti. A ye kaloo fanaŋ tambindi a ɲaa. A ko a ye, وإنك, n kalita ko ite Muhammad, لعلى خلق عظيم. I be daajikoo baa le kaŋ meŋ kamalita baraka. وخلق عظيم, lallumolu ye a fasari rahimahumullah ta'ala, ko wo le mu خلق الإسلام. Wo le mu ɲiŋ misilimeyaa daajikoo ti. Wo le mu ɲiŋ Alqur'aanoo siloo ti. Wo le mu kiilaa ɲimmaa la ɲiŋ sunnoo ti a ye meŋ tu m bulu, sallallahu alaihi wasallam. Moo te tara la wo kaŋ i daajikoo ye beteyaa, i daajikoo ye kuriyaa. Ala ye a fo n ɲe ka a fo melu kulubaliyaata. Fo i niŋ wolu le buka seli jamaa. Wolu le buka bulufuloo dii i la niŋ i niŋ i benta. Wolu le buka taa i saama i la koridaalu kono. Wolu buka tambi moo la siloo kaŋ i maŋ a kontoŋ. Niŋ i niŋ i benta i si i kontoŋ. I niŋ i benta jamaŋo to ali si seli. Subaa, salifanaa, alansaroo, ali bee ka a seli ɲoo kaŋ jamaŋo kono. Niŋ a niŋ i benta fanaŋ a ye bulufuloo dii i la a ye i kontoŋ. Niŋ kuruu sombe de a wo fanaŋ dii i la. Wo ɲaa wo ɲandi i ka a maŋ kuluu. I ye i diŋo tu suwo kono a maŋ subaa seli. Niŋ a wulita somandaa a te i saama la. Niŋ a bota naŋ saatoo kono a naata, ite fanka la wuloo kono. I ye naa, i ye a tara suwo kono a te a fo la i saabe i siŋ kono. Wo maŋ kulubaliyaa. Meŋ kulubaliyaata, meŋ ka taa jamaŋo bee, i niŋ a ka beŋ jee, a ka i kontoŋ, a ka i buuɲaa, a ka horoma kuu, horoma kuu, niŋ ite ye a loŋ a ka a bee ke, hani wo i ko wo le maŋ kuluu. A kabakuyaa. A nakaroo jaŋo m maŋ a ɲoŋ nakaroo je. Fo Mandinkoolu ka meŋ fo i la mansa la, fisiriwalleyaa. I ko hani i be i donkaa maarii ye beroo kaŋ, a si a fo i ye kankaŋo be n faa la. Kabakuyaa. Kabakuyaa. Alamaa Ala ye n jikoolu beteyandi. Idan dinkiraa sabanjaŋo moolu ka daajikoo soto meŋ to, wo le mu العرف الاجتماعي, wo le mu moolu la laada ɲimmaa. Ŋa melu tara n na keebaalu la jika kendoolu. Ŋa ɲiŋ melu tambindi. Niŋ i naata i keebaalu saama, i ye a fo keebaalu ye, i kotooɲolu ye n kotoo. I ye a fo i faaɲolu ye ko n faa, n fandiŋ, n bariŋ, n binki. Wo le mu n na daajikoolu ti, kuluwolu to ŋa melu tara jaŋ. Bari silaŋ wolu bee bota. Ŋa wolu faliŋ tubaaboolu la kaŋo la saayiŋ. Mennu ye wo faliŋ tubaaboolu la kaŋo la, i maŋ a je ko wolu ye kulubaliyaa le ke. I maŋ a je ko i ye kulubaliyaa le ke. Niŋ moo ka saayiŋ, a ka malu ɲiŋ na ka a fo a faa ye ko n faa. A ka a fo a ye paa. A be a fo la dad, ntelu la jaŋ Kombo. Ka a fo dad. Meerindiŋo ɲiŋ. Daadiiriŋo ɲiŋ, paabiiriŋo ɲiŋ. Hani keebaalu, subhanallah, ŋa melu tara i bulu jaŋ. Yani daajika ɲimmaalu to. Ŋa wolu bee tu jee, nuŋ to, yani waanaalu to. Moolu ka dindiŋolu kuluu jee. I si i kuluu jee domori ɲaa la, i be domoroo ke la ɲaadii. I si i kuluu jee i be keebaalu buuɲaa la ɲaadii. Hani niŋ a tara ko kuluuri ɲaalu, waatoo doolu bi jee, danna tamboolu ka ke jee. Naa. Danna tamboolu ka ke jee, doolu bi jee, i si yandanteyaa. Itelu fee ka kuluuroo ke, bari doolu bi jee ka fo siloo komo yandanteyaa. Naa, wolu ka ke jee ŋa a loŋ. Si pasiŋolu landi ye moolu tilimbaliyee la yo. Ye kuwolu ke jee. Bari silaŋ wolu bee banta, wo kuluuroolu bee ka ke nuŋ. Wolu bee banta saayiŋ. Anduŋ diinoo be looriŋ kuu saba le kaŋ. مدار الإسلام على ثلاثة ركائز: جلب المصالح، ودرء المفاسد، والاتصاف بمكارم الأخلاق ومحاسن العادات. Diinoo be ɲiŋ kuu saba le kaŋ. Diinoo be looriŋ kuu baa saba, a be looriŋ wo le kaŋ. Ka kayira kuwolu saba naa, ka i siyandi, ka i tanka. Kayira kuwo doroŋ. Misilimiyaa maŋ lafi toora kuwo la. A lafita moolu ye kayiroo doroŋ ne la. Wo kayira kuwo, a ka a sabaa naŋ ka a naati, meŋ be keriŋ ka a tanka, ka a yiriwandi. Diinoo be looriŋ wo kerekere kuwo le kaŋ. Kerekere fulanjaŋ ka toora kuwolu bayi, ka tankoo ke a kana soto, niŋ meŋ sotota ka a wulindi, ka a dooyandi, ka a bayi. Diinoo be looriŋ wo kaŋ. Ala maŋ lafi moolu ye dete kuu la. وما جعل عليكم في الدين من حرج. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ala maŋ lafi n ye dete kuu la. Kuu sabanjaŋo, الاتصاف بمكارم الأخلاق. Daajika buuɲaariŋolu aniŋ aada kendoolu, ka wolu mankutoolu soto. Hani n na parewolu mennu loŋ jaŋ, wolu bee mu pare buuɲaariŋolu le ti n na jaŋ. Parewolu mennu be nuŋ jaŋ, a bee mu pare buuɲaariŋolu le ti. A si ŋa wolu bee tu jee, fo m maŋ i bee tu jee? Bee tu jee. Moolu ye parewolu bee faliŋ. Saayiŋ niŋ kambaanoo ye daabaa kurutoo duŋ, a naata hani na kunde. Yoo, fo doŋolu de. Bari wo fanaŋ dondaŋ. Dondaŋ daabaa kurutoo la, a maŋ ke pareeraŋ ti. Hani, وين نحن؟ N ka taa sila jumaa le kaŋ? إذن fo ŋa n faŋ tarandi ŋa a loŋ ko wo le mu daajika. Daajika kendoo ka soto wo fanaŋ to. Moolu la laada kendoolu ɲanta muru la i kaŋ, buuɲaa kaŋolu ŋa mennu soto, aniŋ buuɲaa baaroolu ŋa mennu soto, ka alifaalu saama, ka bulufuloolu dii i la, ka i kumandi buuɲaa toolu la, aniŋ ka i sabari ɲoo ye, ka ɲoo buuɲaa, ka sara ɲoo la niŋ i be funti la, niŋ i naata ka futa ɲoo ma, wo le mu n na aadoolu le ti ŋa mennu tara. Niŋ i bota naŋ taama dulaa, i si lafandoolu naati. Yani, subhanallah. Saayiŋ moolu ye wolu bee tu jee. Moo bee keta bambadiŋo ti. Bambadiŋ kuluwo. Bee kuluuta i faŋ ye. Bee be funti la, a be duŋ na ko baa warankoo. Funti waati te a la, duŋ waati te a la, moo te moo fo la moo ye saabe siŋ ko. Alamaa Ala ye n daajikoolu beteyandi. Daajika betoo, a la fisamanteyaalu mennu naata nusuusoolu to, wo siyaa baata le. Bari ka domandiŋ fo jee doroŋ. Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam ye meŋ fo daajika ɲimmaa la kuwo. A ko moolu ye ko ali bee kono meŋ na siidulaa be sutiyaa la n na, meŋ be n nakila n na ka siyaa moolu bee ti arijannoo kono, wo le mu ali kono meŋ daajikoo beteyaata. إن أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، أو كما صح. Feŋo meŋ be moolu sii la arijannoo kono ka siyaa feŋolu bee ti, a ko kuu fula. Ala ɲaasiliŋo aniŋ daajika ɲimmaa. Ala ɲaasiliŋo aniŋ daajika. Niŋ i lafita arijannoo kono, a maŋ bataa jee. Daajika ɲimmaa maŋ tara bondi i bulu. A maŋ kodi fanaŋ bondi i bulu. Daajika ɲimmaa. Aniŋ i si duŋ arijannoo kono. Kiilaa ɲimmaa ko sallallahu alayhi wa sallam, meŋ kuliyaata balansoo kaŋ alkiyaamoo loo ka siyaa feŋo bee ti, wo le mu daajika ɲimmaa. Balansoo kaŋ meŋ kuliyaata feŋo bee ti jee, wo le mu Ala ɲaasiliŋo, daajika ɲimmaa. Kiilaa ɲimmaa ye ɲiŋ fo daajika ɲimmaa la kuwo to fanaŋ. A ko moo, sallallahu alayhi wa sallam, a ko moo be moo sii la baraajoo la, meŋ ka tiloo bee ke suŋo ti, a ka suutoo bee ke naafila saloo ti, a niŋ a be kaaɲaŋ na baraajoo la. Muŋ ne be a niŋ a kaaɲandi la baraajoo la? Daajika ɲimmaa. Baadiŋolu, fo ɲiŋ maŋ kaaɲaŋ moo ye puru i ye a kata i daajikoo ye beteyaa? A kaaɲanta moo ye puru i daajikoo ye beteyaa. Bari daajika ɲimmaa futata ɲiŋ to. Kiilaa ɲimmaa meŋ daajikoo beteyaata moolu bee ti sallallahu alayhi wa sallama, a ka Ala daani puru Ala ye a daajikoo beteyandi. Ka a fo Maari n daajikoo beteyandi. Kaatuŋ feŋ te jee meŋ si moolu kandandi ka taa daajika ɲimmaa kaŋ niŋ a maŋ ke ite Ala ti. I si n koodindi daajika kuruŋolu la. Kaatuŋ feŋ te jee meŋ ka moolu koodindi daajika kuruŋolu la niŋ a maŋ ke ite Ala ti. Wo le ye a saabu Cheikh Ahmad ye a fo a la bankewo foloo dulaa ko daajika kendoo moo bee le be suulariŋ a la. Kuluwo aniŋ daaji, ɲiŋ kiilaa ɲimmaa le ka ɲiŋ fo sallallahu alayhi wa sallam. Nte niŋ ite duŋ? Ala ye meŋ jamuŋ daajika kendoo la aniŋ kuluwo la, wo ka Ala daani puru Ala ye a daajikoo beteyandi. Silaŋ fo ite tambita kuluwo la, ite tambita daajika beteyandoo la? Moo buka tamba a la. I ka tamba a la waati meŋ niŋ i faata. Bari daajika kendoo ŋa a fo ko a ka moo sii muntoo le? Arijannoo kono. Silaŋ fo i maŋ lafi duŋ arijannoo kono? I be arijanna ɲiniŋ na le jaŋ. Fo luŋ meŋ ne i be faa. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Fo saayaa ye i naa. Anduŋ wo daajika ɲimmaalu mu Ala batulaŋ baalu le ti. Bari ko ate le kuliyaata balansoo kaŋ ka siyaa Ala batu feŋ baalu. Ko ate le mu feŋ siyaariŋo ti meŋ be moo sii la arijannoo kono. Ate le mu feŋo ti meŋ niŋ sunnaa niŋ sallaa be kaaɲaŋ na baraajoo la. Ate le mu feŋo ti meŋ be i sutiyandi la Ala la kiilaa la arijannoo kono, sallallahu alayhi wa sallam. Fo i maŋ suula wo la? Moo bee le suulata. Dindiŋ, keebaa, musu, kafu kee, lonnaa, lombali, a bee. Moo bee le be suulariŋ daajika kendoo la. Anduŋ i be suulariŋ puru ka tu a kaŋ ne fanaŋ de. A maŋ ke ko wucca le mu a ti de. I be suulariŋ ka tu a kaŋ ne. Ka tu a kaŋ. I ye a loŋ a taarifoo tambita ko daaji ke kuruŋ, daaji kenoo, wo le i be tu la a kaŋ. لا بد من العمل الاستمراري. I be tu la a kaŋ ne fo janniŋ luŋ meŋ na i be faa la. Idan, Alamaa Ala ye daaji kuwolu beteyandi. Ɲiŋ mu domandiŋ ne ti meŋ naata daaji ke ɲimmaa fisamanteyaa. Daaji ke ɲimmaa, ɲimmaa la fisamanteyaa doo ti, kiilaa ɲimmaa ye meŋ fo, sallallahu alaihi wasallam. Moo saboolu mennu ye a loŋ ko beroo daa sukita i ti, i be taama siloo kaŋ. I dunta bere huwo kono, bere kutukata baa naata rip, a ye beroo daa soŋ i ti. Silaŋ itelu ye a je ko i be kabururiŋ ne. I be i la kaburoo kono, i maŋ faa. Kaatu i te beroo ɲiŋ ɲori noo la niŋ i si a bondi. Muŋ ne ye i kanandi jee? Daaji ke ɲimmaa, wo le ye i kanandi jee. Daaji ke ɲimmaa, wo le ye i kanandi jee. I ye ɲoo juubee, i ko i ko, jawoo de feŋ te kata jaŋ ko fo Ala. Fo Ala. Feŋ te n kanandi jaŋ fo Ala. N be Ala daani la meŋ na, moo muŋ i ye Ala batu batoo meŋ na, i ye a loŋ ko i maŋ a wuli feŋ kamma niŋ a maŋ ke Ala ti, Ala daani wo la. Puru Ala ye ɲiŋ beroo bondi n ɲaato jaŋ ate. Ŋa futi, duŋ ate na kaburoo le mu ɲiŋ ti. Moo foloo ko Ala ye azza wa jalla. I ka Ala la diyaamu le. Ala ka moo bee la kaŋo bee moyi, a ka moo bee la kumoo moyi. Moo bee. A maŋ jari ko fo kaari ye ke i niŋ Ala teema siloo ti. Ka a je ko ite te futa noo la Ala ma, fo niŋ i taata kaŋ kaari kaariyaa. Wo le be ke la ite la seriɲoo ti, wo le be ite futa la Ala ma la. N ko arakaŋ sali faŋo te jee, a fo. A fo Ala. A fo doroŋ. Ɲiŋ maŋ arakaŋ sali ɲaa soto. A fo doroŋ. A be a moyi. I ko Ala, kewo ko Ala, i ko Ala. A ko a ye nte wuluulaa fula tarata m bulu. Ŋa i buuɲaa baake, ŋa i soroka. Niŋ ŋa n na wulaara kekewo biti naŋ koorewo to, m buka a dii n diŋ na, m buka a dii n na musu la, fo ŋa a dii itelu la foloo i ye a miŋ. Niŋ itelu faata le mu, n ka naa a dii n na dimbaayaalu la. Luŋ doo, n faamaa ye n kii feŋ ne ɲiniŋ na. Suwo kuuta m ma. N naata ŋa a tara i ye i laa. Ŋa ɲiŋ koŋ puru ka i la daa konkoŋ, puru i ye i la kekewo miŋ. A maŋ ke ka a ke konkoŋ ate le la sooloo la. I faŋ la sooloo la. Jumaa be kekewo miŋ? I faŋ la kekewo le mu ko. Bari a juubee a la, a la wuluulaa horomoo saaboo kamma la a niŋ a buuɲaa. Walla la, a ye i horomaa, a ye i buuɲaa, fo a ye ɲiŋ koleyaata a ma puru ka i kuniŋ i ye i la kekewo miŋ. A maŋ taa i laa fanaŋ de. Bari kunaŋo tuta a bulu, a be looriŋ i la bundaa fanaŋ to. A moo fula siŋo la. A la dimbaa la dimmeseŋolu naata, wolu be kumboo la a daa la. Puru a ye kekewo dii i la i ye a miŋ, a maŋ soŋ. A wuluudiŋo. A konoto diŋolu. A wuluudiŋolu. Naa. A konoto diŋolu naata puru a ye kekewo dii i la, a maŋ soŋ. Fo fanoo keta. A wuluulaa fuloolu wulita, a ye kekewo dii i la i ye a miŋ. A ko Ala, niŋ ŋa wo ke ite Ala le kamma, beroo meŋ be n ɲaato, a bondi n ye, ŋa tambi, i maŋ i ko de. Ala ye beroo maamandi. Beroo maamanta, foɲo ye i maa. Ala bi jee. Ala bi jee, Ala be a la Alayaa to. Meŋ ye a loŋ ko ala kulli shay'in qadir. Koribali mansoo. Beroo maamanta. Silaŋ jikoo naata fo jikoo maŋ naa? Jikoo naata, koleyaata faŋo. A bi jee le. A be a ɲaama. Ntelu le ka faliŋ doroŋ. Haa. Bari moo wo moo niŋ i ye joŋyaa ke Ala ye, Ala maŋ kori a la mansayaa palaasoo la. Moo fulanjaŋ ko Ala ye azza wa jalla. A ko a ye nte ŋa dookuulaalu le taa. Tiliŋo. Tiliŋo aniŋ tooɲaamooyaa. Aniŋ i sartita meŋ na, wo ye dookuwo ke a ye i bandi a la joo dii a la. Faraq. Wala saa 3 kontoo. Wo ko ate ye dookuwo meŋ ke, wo semboo warata wo ti le. Ɲiŋ ŋa nte ye dookuwo meŋ ke. Bari n ka moolu joo ɲiŋ ne la, hani. Nte ŋa meŋ ke, wo warata ɲiŋ ti, i ɲanta n joo la meŋ na, wo ɲiŋ dooyaata. A ko a ye nte ka moolu joo ɲiŋ ne la. N ka meŋ ta ɲiŋ ne fanaŋ na. Niŋ i sonta a fele, niŋ i maŋ soŋ wo la. Kewo kamfaata, a la joo fiiri, a bolita. Ate ye a la wo senewo, a ye turoo le, a ko a ye turoo taa, a ka senewo ke a ye. A ye feŋolu saŋ a ye. A ye naafuloo ɲiŋ yiriwandi. Fo a ye koorewolu soto. Saa 3, niŋ i ye a sumaŋ wo le kilo 7 ti. Komi niŋ maani kesoo, a bi taa kilo 7 kontoo ɲoŋ. A wo le ko a ye turoo, fo a ye a yiriwandi a ye, fo a ye a ke a ye koorewolu ti. Sanji dantaŋ kooma wo muruta naŋ, a ko a ye mooroo, silaŋ Ala la, n joo. Ŋa dookuwo ke jaŋ sanji kaari, i maŋ soŋ n joo la. N joo, silaŋ Ala la. A ko a ye taa wo koorewolu to, i ka wo niisoolu mennu hayina, i bee mu i taalu ti. A ko a ye n maŋ lafi sanaaroo la de. I niŋ moo meŋ kuyaata joo kuwo la, sila wo ka taa a fo i ye niisoo. I ye a loŋ a be sanaari kuwo la. A lafita i feeyaa la. A ko a ye n maŋ lafi sanaaroo la. A ko a ye n buka i sanaa. I taalu le. N buka i sanaa. I taalu le mu a bee ti. Kewo taata a ye a la koorewo kenkeŋ a niŋ a bee taata. A ko Ala ye, niŋ wo ke ite Ala ite kamma. I ye a loŋ niŋ a lafita niŋ tapalewo maŋ a ti, muŋ na a te niisi kiliŋ dii la a la? I ye a loŋ wo dii a la, muŋ na wo be wo ɲininkaa la? Kaatu wo be yiri la wo la. I niŋ moo meŋ kuyaata kilo 7 kuwo la, kilo 8 kuwo, wo ye naa niisi kuŋo dii ite la, muŋ ne be kuma la ɲininkaa? Hani wo fanaŋ si a fo a ye fo i be n sanaari kuwo la. Bari tiliŋo juubee, a niŋ daajike kendoo. A ko a ye ɲiŋ bee mu i taalu ti. Kewo ye a la niisi koorewo kono kenkeŋ a taata. A ko Ala ye, niŋ ŋa wo ke ite le kamma, n be meŋ tombondi jee, beroo maa maŋ tara koteŋ. Bari hani saayiŋ i te funti noo la. Moo sabanjaŋo, a la a faŋ mutoo feeyaa la. Wo ye a fandimmaa dimmusoo, a ye wo le kanu noo. A lafita a la keeɲaa la moo maŋ meŋ mankutoo loŋ. A maŋ a soto noo. Bari jamaanoo koleyaa naata la a musoo kaŋ, a maŋ feŋ soto a si baluu meŋ na, a maŋ kuntilindilaa soto fo a la wo kewo ɲiŋ, fo wo kewo ɲiŋ meŋ nene lafita a la. A muruta kewo ɲiŋ kaŋ, ka a daani naafuloo la, a suulata a bulu meŋ na. A ko a ye naafuloo be jaŋ ne to. A be jaŋ jamaa. I suulata meŋ na, a be jaŋ saadi. Yoo, bari sarti lemu. Wo le muŋ ti, i be bo la n niŋ i faŋo le teema, niya feeyaa. Niya tuluŋ. Niya la, niya jeenoo. Niŋ i ye wo ke de, kodoo fele. Musoo korita. A ko a ye n sonta. Bari kabiriŋ kewo ka a baa laaɲooyaa la, a ko a ye mooroo, silaŋ Ala la. I kana feŋ daa tawundi n ye le, niŋ a maŋ ke a hakoo ti. Kewo ɲiŋ silanta Ala la azza wa jalla. A wulita musoo kaŋ wo le ɲaama. A niŋ a ye naafuloo meŋ bee dii a la, a niŋ a bee bulata. A ko Ala ye, niŋ ŋa wo ke ite le kamma, n be meŋ tombondi jee, beroo jenketa, i funtita i taata i la haajoo la. Ɲiŋ bee mu muŋ ne ti? Daajikoo. Daajikoo. A ye i kanandi baa a maŋ i kanandi? A ye i kanandi. Ɲininkaaroo meŋ ka a faŋ waajibiyandi jaŋ lamoyirilaa bee kaŋ, wo le mu niŋ ite be jee, ite be Ala daani na muŋ ne la? Ite taa be ke la muŋ ne ti? Muŋ ne be ite bulu kulloo to, i ye meŋ ke Ala ye, meŋ ye a loŋ i fanaŋ fee, niŋ i be wo dinkiraa to, niŋ i fanaŋ ye Ala daani, beroo be maamaŋ na le? Hani baale fati. Kaatu, niŋ moo kiliŋ be wo to meŋ maŋ wo soto, i bee be tu la jee, fo i bee te tu la jee? Ntelu bi jaŋ, moo wo moo ye i faŋ ɲininkaa. Wo le mu ɲininkaa. Moo wo moo de. N bee ŋa n faŋ ɲininkaa wo la. Balil insanu ala nafsihi basira. N bee ŋa wo loŋ. Moo wo moo de. Mandinkoolu ye wo loŋ. Keebaa koto, dibi koto loolaa. Niŋ moolu ɲaata i la, ite faŋo ye a loŋ. Maŋ jeri faŋ paasa. Idan, ka a loŋ ko ɲiŋ ne mu daajikuwolu. Alamaa Ala ye daajikuwolu beteyandi. Ɲiŋ ne mu a tinewo ti. A tinewo juubee, ɲiŋ ye a soto duniyaa jaŋ. Meŋ be moolu batuŋ kaŋ alqiyaama, wo le siyaata wo. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, a ye ɲiŋ fo ko, walla janniŋ wo, kiilaa ɲinmaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ fo ko mankutu naani, niŋ wo be meŋ to, wo ye i wasa duniyaa kuwo bee to. Hani i maŋ feŋ soto duniyaa, niŋ a maŋ ke wo mankutu naanoo ti, wo ye i wasa. Mankutu foloo foloo, ka laamaaniyaa tanka, laamaaniyaa feŋo ka a tanka. Kuu kalaŋo fele. Laamaaniyaa tankoo, moolu la naafuloo, moolu la kibaaroolu to, moolu la kulloolu to, moolu ye i karafa meŋ na, ka a bee tanka. Kundiŋ de, laamaaniyaa tankoo. Laamaaniyaa la mankoo duniyaa, alqiyaama wuloo sababoo lemu, a taamanseeroo lemu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keo ko a ye ko, mata saa? Alqiyaama be wuli la waati, a ko a ye, idha duyya'atil amana. Niŋ laamaaniyaa banta waati meŋ na, i buka lafi laamaaniyaa moo soto. Moo buka haaɲi a la kulloo fo la moo ye. Moo buka haaɲi moo karafa la feŋ na. Lannayaalu banta. Niŋ moo keta moo laamaaniyaa la. Wa sidqil hadith. A la kaccaa bee ka ke tooɲaa. Sanaaroo to baŋ, soobeeyaa kono. Kamfaa kono baŋ, seewoo kono. A bee ka ke tooɲaa. Ali ye a loŋ, Seexoo ye a fo jaŋ ko kiilaa ɲinmaa sallallahu alaihi wasallam. A la bankewo bee mu wahiyoo le. Wo le ye a sabu Abdullah bin Amr, a ko Kuraysinkoolu ko, nte ka tu ite la kumoo bee le safee la. Anduŋ waatoo doo i ka tara sewooriŋ ne, waatoo doo i ka tara kambaariŋ, a ko a ye a bee safee. Feŋ buka bo nte daa kono niŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Sallallahu alayhi wa sallam. Sidqul hadith. Tooɲaa fo. Kuu koleŋ baa. Komiŋ faniyaa fo mu daaji ka jawoo ti ɲaameŋ. Hani fo Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah taala, a ko niŋ faniyaa mu moo ti nuŋ, a be ke la moo muluŋ jawu baa le ti moo te meŋ fele noo. Niŋ i ye a miira daaji ka kuruŋ bee be faniyaa le kono, daaji ka kuruŋ bee. Niŋ i ye a bee juubee, i be a bee tara la faniyaa kono. Jooteyaa be jee, jamfaa be jee, yaani malubaliyaa be jee. Tiɲaaroo bee, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, i be a bee tara la fuduriŋ faniyaa fo kono. Moolu maŋ meŋ muta ka siti bii. Bari faniyaa folaa baalu moolu ka a miira wolu le hakkiloo diyaata. Sidqul hadith. As-sidqu manjah. Kiilaa ɲimmaa le sallallahu alayhi wa sallam. Tooɲaa mu tankaraŋo le ti. I ka tooɲaa fo daa wo daa i be kiisa la jee. I be kiisa la jee. Anduŋ niŋ i maŋ i foɲo tooɲaa fo la, Ala be i too safee la saŋ santo. I be a fo la kaari mu tooɲaa folaa baa le, Siddiq. Tooɲaa folaa baa. I too be tara la Ala ye a ko i mu tooɲaa folaa. Buuɲaa le be jee meŋ warata wo ti. Bari a siinaa fanaŋ be wo le ɲaama de. Moo te i foɲo la faniyaa fo la, a be faniyaa buruntu la, a ye tu a fo la. Fo a too faŋ ye safee Ala ye saŋ santo azza wa jalla, ko kaŋ kaari, kunnankoolu la kaari, faniŋ firisi baa. Ali ye a loŋ dooyaa te jee meŋ tambita wo. Alamaa Ala ye n tanka wo. Bari wo le ye a saabu tooɲaa fo. Sidqul hadith. Mankutoo sabanjaŋo, wo le mu daaji ka ɲimmaa ti. Husnul khaliqa. Daaji koyi beteyaa. Ali ye a loŋ a ye ɲinnu mennu fo, wolu bee mu daaji ka ɲimmaalu kono talaa daalu le ti. Araaboolu la kaŋo to, i ka meŋ fo dhikrul khas ba'da al-'am yufidu al-inayata bil khas. Niŋ i ye feŋo fo meŋ ye feŋ bee futi, i naata i daa loo kiliŋ kiliŋ naalu kono wo le to. Komi kabiriŋ jaŋ, ko m be saatewo bee kontoŋ na. Wo koolaa n naata jumaalu le fo? Wo ka a yitandi ko alkaaloo niŋ almaamoo niŋ moo toomaalu maŋ kaaɲaŋ. Idan, a ye ɲiŋ daaji ka kiliŋ kiliŋo mennu fanaŋ bulandi ɲinnu kono, wolu fanaŋ be wo le ɲaama. Aniŋ ka domofeŋo kanta. Wo domo la. Kiilaa ɲimmaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ meŋ ye ɲiŋ kuu naanoolu soto duniyaa kono, i ye a bee le soto. I maŋ foo feŋ na. Niŋ i foota ɲiŋ kuu naanoolu la, a ka munta i maarii maŋ feŋ soto duniyaa kono koteŋ. Ɲinnu mu kuu koyiriŋo le ti. Bantambil te moo naa teema. Moo mondi niŋ i ye a niŋ kiŋ i be a noo la. Wo le ye a saabu lallumolu ye ɲiŋ fo rahimahumullahu taala. I ko feŋ wo feŋ niŋ i ye a niŋ kiŋ doroŋ, a ka beteyaa le. Hani feŋ kuruŋo niŋ i lafita a beteyandi la, i ye a kata ka a beteyandi, niŋ a meeta a beteyaa le. Bari hani feŋ kendoo be i bulu, niŋ i maŋ a kanta a be tiɲaa la. Ali m bee ŋa a niŋ kiŋ. Ŋa a niŋ kiŋ. Alamaa Ala ye a sooneyandi. Kiilaa ɲimmaa fo miŋ fo moolu ye sallallahu alayhi wa sallam. A ko moolu, ali te moolu sii noo la ali la naafuloo la. Muk. Jumaa le moolu sii noo la naafuloo la? Meŋ firinta moolu bee ti. Niŋ a loota jaŋ, a ka a dii moolu la. Buusoo a jawuyaata a la. Kodoo, buusoo jawuyaata a la. Niŋ a meeta a buusi la a banta. A ko bari, ate maa moyi juuna. Tayyib. Kodoo, a diyo, wo le jawuyaata a la. Niŋ i ye buŋo fandi, i loota i ka tulaa bondi la jee, a banta. I te moolu sindi noo la kodoo la. Bari a ko i be moolu sindi noo la i la daaji ka ɲimmaa la. I daaji koyi niŋ moolu bee, moo moŋ ne ate feŋ te laa la jee. Tasna'unahum bi husnil khuluq. I daaji ka ɲimmaa i be moolu sindi noo la. I daaji ka wo la beteyaa si jibaanaalu bee wasa. A maŋ meŋ wasa, wo la kuu le be a bulu doroŋ, komi kuurandoo le be ate to. A wo te problème ti. Hada amruhu ilayhi. Wo mu a la soolaa le. Bari ite daaji koo la beteyaa, ite ye moolu wasa wo la. Bari naafuloo ite moolu sindi noo la wo la. Ibnul Qayyim rahimahullah taala, a ye ɲiŋ fo ko daaji kantaŋyaa ka moo futandi kaafiriyaa la. Niŋ ŋa a fo n na kaŋo to, wo le mu kuluubaliyaa, A ka moo ke kaafiroo le ti. A ko kaafiriyaa, sababu naani wo le be a la, sababu naani. Wo le ka moo ke kaafiroo ti. Baramaa naani wo le be kaafiriyaa. Foloo foloo, faŋ waroo. Ala ye muŋ ne fo Ibiliisa ma? أبى واستكبر وكان من الكافرين. A ye a faŋ wara. A balanta, a ye a faŋ to wara, a keta kaafiroo ti. Fanto waroo ka moo ke kaafiroo ti. Fanto waroo daa dika ɲimmaa le fo daa dika kuruŋo le? A siinaa mu muŋ ne ti? Faŋ majiyo. Ali ye a moyi ustaaz ye a fo jaŋ hadiisoo to ko kiilaa ɲimmaa ko صلى الله عليه وسلم: من تواضع لله رفعه الله. Moo wo moo niŋ i ye a faŋ majii Ala ye, Ala be i cika la. I be ke la ko looloo, niŋ i loota fankaasoo kunna, jibaanaari baa to jaŋ, niŋ i loota i baa to juubee karimaloo, walla luŋ meŋ na karoo, tiloo looloo fele, i be karoo je la muntoo le? Jiyo kono. Bari tooɲaa tooɲaa fo karoo be jiyo le kono? A muntoo? Saŋ. Bari m batiya dimbaa mala jee moto siŋo mala, pono, i ye pono mala. I ye a loŋ ate le siisiyo ka kuda kuda baake. Niŋ i ye santo juubee, i ka muŋ ne hayina jee? A be muntoo le tooɲaa tooɲaa? Duuma. Fanto waroo be wo le daa. Idan, daadika fulanjaŋo, mankutu fulanjaŋo meŋ ka moo kaafiri wo to, wo le haasidiyaa ti. Daadika kurumba. Bari moolu faŋ le ye a fo, laallumoolu ye a fo رحمه الله تعالى, ko ate le mu junube foloo ti i ye Ala sooki meŋ na. Iblis. Muŋ ne ye a saabu a kaafiriyaata? A ye Adama le haasidiyaa. A ko a ye ko, أرأيت هذا الذي كرمت علي. I ye ɲiŋ ne fisayandi n bee. A ye a haasidiyaa. I ye a loŋ haasidiyaa meŋ ti, i ye neemoo je i baadiŋo bulu, i ye a koŋ. Daadikantaŋyaa te jee meŋ ye a sii. Ala عز وجل, kabiriŋ a ka a la neemoolu talaa, a maŋ sara moo la. Kabiriŋ a ka ɲiŋ dii ɲiŋ na, a ye a fo jumaa le? Kabiriŋ a ka ɲiŋ doŋ dii ɲiŋ na, a ye a fo jumaa le? Ite kana a fo Ala ye ko ite maŋ talaaroo noo, i ye meŋ dii ɲiŋ na, i maŋ ɲaŋ daali la, bari i maŋ a loŋ faŋ i ɲanta meŋ ke la. I ye meŋ dii ɲiŋ na, i maŋ ɲaŋ, i ka moo le fo i la baaroo to, aniŋ i la ŋaniyoo to. Daadikantaŋyaa te jee meŋ ye a sii. Anduŋ a maarii ka tu detoo niŋ bataa niŋ halakoo le kono. Kaatu ate ka maŋ haasidiyaa, wo moo kalamuta. Kuuraŋ jawu baa. Kuuraŋ jawu te keeriŋ meŋ ye haasidiyaa sii. Alamaa Ala ye n tanka. Wo le ye a saabu moolu bee ka a karaŋ Qur'aano. من شر حاسد إذا حسد. Wo kaaɲanta haasidiyaa ye jawuyaa ti. Ko moolu ka Ala tanka daamiŋ ite maarii masiiboo la. من شر حاسد إذا حسد. Alamaa Ala ye n tanka haasidiyaa. A fanaŋ mu sababoo le ti puru moo ye ke kaafiroo ti. A be wo le ɲaama kamfaa kewo. Kamfaa maŋ beteyaa. Kewo naata kiilaa ɲimmaa kaŋ صلى الله عليه وسلم. A ko a ye yaamari. A ko a ye kana kamfaa. A ko a ye yaamari, a ko a ye kana kamfaa. Siiɲaa jamaa. A ko a ye kana kamfaa. Kamfaa maŋ beteyaa. Kamfaa maŋ beteyaa. Kiilaa ɲimmaa صلى الله عليه وسلم a buka kamfaa. Wo le ye a saabu a buka a faŋ na wataajoo bayi. Noŋ de moolu ye kuu ke a la, wolu warata baake le. Ali ye a loŋ, n bee ŋa a loŋ ko Makkankoolu lafita a faa la. Kabiriŋ a naata Makka, a ye muŋ ne fo i ye? A ko ali ye a miira bii m be muŋ ne ke la ali la? I ko a ye baadiŋ kende, baadiŋ kende diŋo. A ko ali taa i ye n fataa le. Ali taa i ye n fataa le. A ye meŋ ke wolu to, wolu warata. Kewo ye sulampaŋ wuta a kunna. Faŋo. Murubaa. A ko a ye jumaa be i kanandi la n ma jaŋ? A ko a ye Ala. Murubaa jolonta wo bulu. Ate ye a fanaŋ ye faŋo cika. A ko a ye yoo, jumaa be i fanaŋ kanandi la n ma jaŋ? A ko a ye i la yanfoo niŋ i la balafaa. A ye moolu kumandi naŋ, saayiboolu kumandi naŋ, a ko ali ɲiŋ juubee. A ye n tara laariŋ jaŋ, a ye n na murubaa cika n kamma, a ka a fo n ye jumaa be i kanandi la. A ye n fataa. صلى الله عليه وسلم. Aniŋ a ye meŋ ke daajikoolu to i warata. A ye meŋ ke daajikoolu to i warata. A la kuluuroolu bundaalu warata. Kewo naata a ye i sumunaa moolu la misiroo. Saayiboolu saarata, a ko, لا تزرموه. Ali kana a la jalamutoo kuntaa bayi. Kabiriŋ a pareeta, a ko a ye naa mooroo. Jaŋ moolu la salidulaalu ti. Alkuraan karaŋ le ka ke jaŋ aniŋ saloo niŋ Ala toofinko. Ɲiŋ doolu buka, ɲiŋ jaŋ faŋolu buka ke jaŋ. I ye a loŋ wolu mu santo Araaboolu le ti, wo nte wolu ye a ŋayi beti, wo tumoo. Kewo seewoota a ko, Maari, hina n na niŋ Muhammad, i kana hina moo kote ma niŋ a maŋ ke nte ti. A ko a ye, n baa, niŋ i ye kuu baa le detendi de, Ala la hinoo nte niŋ ite moo buloo daa. ورحمتي وسعت كل شيء. A la daajikoo juubee, صلى الله عليه وسلم. A la kuluuroo juubee. Muawiya bin Hakam Sulami, a diyaamuta saloo kono. Moolu ye a juubee ɲaafeɲoolu la, a kamfaata, a ko i ye ko Ala maŋ ali baaɲoolu fo la, ali ka n juubee ɲaadii le? Wolu ye wutoolu lipi a ye. A ko yaa ɲiŋ ŋa kasi le ke. Saloo kono a faŋo be a faŋ kaccandi la, bari ŋa kuu ke bii. M maŋ a loŋ kuwo koolaa be ke la meŋ ti. Kabiriŋ kiilaa ɲimmaa ye i bandi, sallallahu alayhi wa sallam, a faŋ ko, wallahi ma qaharani, wala darabani, wala shatamani. A maŋ n beku, a maŋ n neŋ, a maŋ n ŋayibe. A ko ɲelu doroŋ ɲiŋ saloo mu meŋ ti, a la Qur'an karaŋo loŋ, aniŋ Ala too fenkuŋolu, moolu la diyaamoolu buka ke ɲiŋ kono. A ko m maŋ kandirilaa je meŋ ye a siti, sallallahu alayhi wa sallam. Daaji ka ɲimmaa dimi. A ye moo bee le kulu. Musu kafu kee, dindiŋ, keebaa, moolu bee. Ɲinnu mu keebaalu le. Dindiŋo naata meŋ be hawujiriŋ, a ko a be domoroo ke la kaŋ. Ya ghulam sammillah. Wa kul bi yaminik, kul mimma yalik. Hani dindiŋo i ka a kulu. Kana a tilimbaliyaa, bari kana a tiɲaa. A ko a ye bisimillahi fo. I ye domoroo ke i bulu baa la, meŋ be i maafaŋ na i ye wo domo. Kana ke baa la sumoo ti. Kana ke baa la sumoo ti. Kasita de. Almuhim, waatoo banta, yaani, kuwo naani jaŋ meŋ ka moo ke kaafiri doroŋ ka bula niidiyaa nooma. Alamaa Ala ye n tanka a la. Idan, daaji ka kendoo, a lookuta moo niŋ Ala teema. Moo ɲanta kuluu la i niŋ Ala teema azza wa jalla. I niŋ kiilaa ɲimmaa teema i ye kuluu jee. I niŋ lallumoolu teema i ye kuluu jee. I buka lallumoolu feeyaa. Lallumoolu i maŋ ke moo sanawo ti. Moolu Ala ye i la kaafiriyaa fo Alqur'aanoo to, wo saabu kamma la lonnaalu feeyaa kamma. Mennu be jihaadi siloo le kaŋ de. Wolu be jihaadi siloo le kaŋ. I ko m maŋ moo je meŋ konomooyaata, meŋ tambita n na karannaalu la. I jooteyaata niŋ keloo be keriŋ. Kewo ko, a ye a moyi, saabe doo ye a moyi, a meŋ be wo fo kaŋ, a ko a ye munaafikoolu. Ite, m be a fo la kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam. A ye i bori pour ka naa ɲiŋ kewo la kumoo fo kiilaa ye, Alqur'aan aayoo ye a saaba. A ko kiilaa ɲimmaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ i ye i ɲininkaa, i be a fo la le ko, innama kunna nakhudu wa nal'ab. N be sanaaroo la doroŋ, sanawuyaa le. Ala ko, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'taziru, qad kafartum ba'da imanikum. Yoo, alitelu maŋ sanaarilaŋ soto fo Ala, wo le mu alitelu sanawo. Aniŋ a la lonnaalu. Je. Yoo, alitelu maŋ sanaarilaŋ soto fo wolu. Ali maŋ sanaarilaŋ soto niŋ a maŋ ke wolu ti. Alitelu ye wolu le ke ali sanawolu. Ali kana ali la juru nante. Ali kaafiriyaata ali la liimaaniyaa koolaa. Ali kaafiriyaata ali la liimaaniyaa koolaa. Lonnaalu maŋ ke moo sanawo ti. Niŋ i be a sanawuyaa la, a sanawuyaa kontoŋo la, a la saatewo la. Bari i kana a sanawuyaa booraa la. I kana a sanawuyaa a la sitifaanoo la. I kana a sanawuyaa a la sunna kankeyaa la. Niŋ i ye wo ke i be kaafiriyaa la. Ɲinnu mu saayiboolu le ti, mennu be kiilaa fee, sallallahu alayhi wa sallam. I niŋ a be kele siloo le fanaŋ kaŋ. Wo ɲaa wo ɲaandiŋ kabiriŋ i feeyaata lonnaalu la, Ala ye i la kaafiriyaa sanku la. A ko, in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa. Niŋ n yafata doolu ma ali kono, doolu te kana le, fo ŋa wolu busa. Lonnaalu, moolu buka i sanaari diina kuwo to. I feeyaa mu Ala feeyaa le ti. I feeyaa mu kiilaa feeyaa le ti, sallallahu alayhi wa sallam. Wolu feeyaa mu kaafiriyaa le ti. I feeyaa mu kaafiriyaa le ti. Wo le a saabu moolu ɲanta i hakkiloo tu la wo la. A be wo le ɲaama daaji ka kendoo futa la ɲiŋ to moolu niŋ wuluulaalu teema. Ŋa a fo, wuluulaalu buuɲaa ye meŋ sii moo. A be wo le ɲaama moolu bee, i ɲanta i daaji koyi beteyaa i niŋ moo toomaalu bee, i siiɲoolu. Hani mennu mu kaafiroolu ti, niŋ i niŋ i be siiriŋ, i daaji koo ɲanta beteyaa la i fee. I daaji koo ɲanta beteyaa, i ye ke moo kuluuriŋo ti i fee. Wo daaji ka ɲimmaa niŋ wo kuluwo, wo le be a saabu la, wolu ye duŋ noo misilimeyaa kono. Misilimeyaa janjanta jaŋ wo le saaboo kamma la. Daaji ka kendoo niŋ kuluwo, wo le misilimeyaa janjandi Afrika tiliji jaŋ. Murubaa maŋ, faŋo maŋ diinoo dundi dulaa bee to jaŋ. Kuluwo niŋ daaji koo, wo le ye a sii n ma. Bari fo ŋa wo daaji ka ɲimmaa samba. Wo le ye a saabu, Allamatu Muhammad Amini Shingiti rahimahullahu ta'ala, a ko niŋ moo ye Alqur'aanoo juubee, i be a tara la ko a fembaa be diyaamu kaŋ daaji koo. Kiilaa ɲimmaa, a la kiyo, sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye a niŋ daaji koo le kiina. Bari Ala ye a niŋ a kiina daaji koo le faŋo timmandoo la, a faŋo ye wo banke, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, innama bu'ithtu li utammima makarima al akhlaq, mahasin al akhlaq, salih al akhlaq. Ala ye n kii naŋ pour ka daaji ka timma, daaji kendoolu ka wo le timmandi. Idan wo le a saabu ɲiŋ misilimeyaa mu muŋ ne ti? Diina daaji koo le. Bari ntelu ŋa daaji ko kendoo le fahamoo detendi. Ŋa a soro meŋ to, wo le mu niŋ i niŋ alifaalu benta, i bulu fula dii i la samatoo wuraŋ, a ye a baŋ. Wo dammaa, wo dammaa. Wolu be jee le tooɲaa, bari a maŋ daŋ wo la. Wo le ye a saabu daadiki kendoo, Ala ye a fo saloo kono ko sallaalu, i si i faŋ majii Ala ye. Ala ye daadiki kendoo fo sadaa bondilaalu, لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Ala ye daadiki kendoo fo hijoo to, يعني من حج ولم يرفث ولم يفسق. A ye a fo suŋo to, من لم يدع قول الزور والعمل به. Ala batu wo Ala batu ite ye a loŋ, a niŋ daadiki kendoo be sorondiŋ ɲoo la. عرفه من عرفه وجهله من جهله. Meŋ ye a loŋ, wo le ye a loŋ. Meŋ maŋ a loŋ, wo le maŋ a loŋ doroŋ. Bari daadiki kendoo be feŋo bee le. Wo le a si i la baluwo bee, i ɲanta daadikoo ɲanta bete la. A bee kullaŋ. Saloo kono, suŋo to, hijoo to, Ala batu kuwo, Ala batu kuwo, kuluwo niŋ daadikoo be jee. Idan misilimeyaa ɲiŋ mu diina daadikoo le. Sariyaŋo ɲiŋ naa la puru ka moolu daadikoo le betendi. Puru ka moolu kulu, ka i ke moo kendoolu ti Ala ye, عز وجل, aniŋ Ala la daafeŋolu. I be ke la kuluuraa ti, i be ke la daadiki kendoo ti Ala fee, aniŋ Ala la daafeŋolu fee. Alamaa Ala ye n jikkoolu beteyaa. Ɲiŋ ne mu domandiŋ ti meŋ sooneyaata. N be Ala daani la a too senoo la, alamaa koto kotaaroo la fo a si n jikkoolu beteyaa. Moo bee si a ke i daa kono duwaaraŋo ti ka Ala daani puru Ala ye n jikkoolu beteyaa. Bayiri ŋa a fo ko joŋ ɲimmaa meŋ daadikoo beteyaata moolu bee ti, صلى الله عليه وسلم, wo ka Ala daani puru Ala ye a jikkoo betendi. N fanalu bee ɲanta a ke la wirdoo ti ka bo bii la, fo Ala si n jikkoolu betendi. A si n na dimbaalu jikkoolu betendi. A si n baadiŋ misilime toomaalu bee jikkoo betendi. A si n joo joo ɲimmaa la, a ye meŋ parendi jika ɲimmaa tiyolu ye. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. Niŋ meŋ fota a la kuuta, wo mu Ala la mantayaa doŋ ti, lafita wo le fanaŋ na. Meŋ fota a jenketa, wo mu mooyaa naasoo le ti, n maŋ wuli wo kamma. N be ali haka daani la, n be Ala daani la junube kafaroo la n niŋ ali bee. إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.